Пукансем хаклӑ капӑрлӑхсем, ултавҫӑсен мыскарисем. Юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче 12 пукан мюзиклӑн премьери иртрӗ. Ӑна Игорь Зубков композиторпа Александр Вылых поэт тӑрӑшнипе лартнӑ. Вӗсем куракансене классика хайлавне ҫӗнӗлле вулама сӗнеҫҫӗ. Вуникӗ пукан романӑн 35-мӗш пайӗнче Остап Бендер Шупашкара асӑнать. Унта вӑл Чӑваш Енӗн тӗп хулин историйӗ, илемлӗ вырӑнӗсем ҫинчен те каласа парать. Мюзиклти ӗҫ-пуҫӑн пӗр пайӗ Шупашкарта пулса иртни уйрӑмах кӑсӑклӑ. Куракансене тӗлӗнтерес, чунпа канма пулӑшас тӗллевпе пултарулӑх ушкӑнӗ тӑхӑр уйӑх ӗҫленӗ. Мюзикл валли ятарласа 160 костюм ҫӗленӗ. Пӗтӗмӗшле спектакле 45 ытла актер хутшӑннӑ. Вӗсен ӗҫне йӗркелес енӗпе Кристина Игнатьева хореограф тата режиссер вӑй хунӑ. Мюзикл куракансене шухӑш-ӗмӗтпе совет тапхӑрне илсе ҫитерет. Ӑна пуянлатма тӗрлӗ юрӑ-кӗвӗ жанрне усӑ курнӑ. Кунта блюз та, рок-н-ролл та илтме пулать. Юрланисӗр, ташланисӗр пуҫне артистсен сцена ҫинче выляма та пӗлмелле. Вӗсене актер ӑсталӑхне вӗрентес енӗпе паллӑ ҫӑлтӑр Янина Мелихова ӗҫленӗ. Вуникӗ пукан мюзикла Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче юпа уйӑхӗнче ҫеҫ мар, чӳк уйӑхӗнче те кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Шкул ачисемпе ҫамрӑксен унта Пушкин карттипе усӑ курса ҫитсе килме май пур. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова.